Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Interstate, Interdistrict Border Vigilance Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Vothatlangso along Interstate, Interdistrict Border Vigilance Committee atum pen pherangke amei kepha pon. Jasemet pet bangso pherangke amei kedeng pon nangkok lake rong 36 mate village abangke Nagaon district si dodunkok. Lasi non abangke lapu Karbi Anglong arlo si la rong 36 setame methang alongri methang ahapat alongsi chedodun-et nangpo mate dopet nangpo pusi pherangke amei kedopon along pangdakpon. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Channel klembangpo klembangpi lapen laso channel kelang arat atum aphan ning kangsam kardom pajirlo, kardom. La ahokpet pen alangtum aphan dak nangpha alamthe ke lapu-an lo. Nelitum committee si chenglo, interstate, interdistrict lapen protection, border protection vigilance committee pusi itum chenglo. Lasi laso committee along nelitum president ake hai Prabhat Chandra Taro, EM, Karbi Anglong Autonomous Council. Lapen working president abangke nelilo, lapen secretary abangke alangli Sarim Bey, alangli dak ave, bonsitame lapen dunmeiphu alangli Nobo Saikia, lapen assistant secretary alangli Dakhina. Lasi nelitum nangtum aphan lamthe pachiniji alamthe ke lapu-an lo, nelitum isi 20 nong Baithalangso Bidhan Sabha homosti aputhak sorkar pen alam pangdaklo, ladak 20 nong Baithalangso homosti abangke paprei si dak Amri homosti lapen Rongkhang homosti, la hini homosti si itum aphan nangpipo. Laso aputhak abang itum aphan nangpi, laso hini Bidhan Sabha homosti aputhak abangke ST reservation aputhak si alangtum cherai ponlo. Lasi laso cherai pondet aphi nelitum abang mathalo je itum Amri homosti arlo itum ladak 1975 3rd September ahut Karlitang Sotro Sing Teron alangli minister dobom ahutsi Karbi Anglong arlo rong 36. Laso rong 36 abang gazette notification along paklang. Lasi la rong 36 abangke Karbi Duar Amla arlo si lut nangpo pusi ladak pangdak pon do. Lasi laso pangdak ahut haladak ketok dang do, lasi hopta ri throk angbong komane jongsi Karbi Anglong arlo dodunde pulote la tokjir pen arlo DC kalite SP along palidam, office palidam. Lasi halaso ketok dak pen. Rukasen Teron Hyderabad along kesodet pen hem kachevanji aphan asarpi pen kachiningri. Lakhai 25 Nilip constituency keparo Koilamati Sarthe Terang arong amekar Honari Teron lapen Milina Kropi atum asopo Rukasen Teron kedamtang Jangmi po achiklo Hyderabad along kachongdat damji aphan damlo. Bonta Rukasen Teron Hyderabad along keso kacholonglok ajok Hyderabad Gandhi Hospital alongsi se langponlo. Bonta se langbom ta keme angthek avedetlo. Doctor atum kethan ateng ke alangli liver akeso lapen sonni sonthom akeso si do. Non kesodet Rukasen Teron aphan Hyderabad pen hem kachevanji aphan tangka avedetlo. Lasi kesodet Rukasen Teron asarpi Milina Kropi pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dr. Numal Momin lapen MAC Pobitro Rongpi atum aphan nangrapdunvektha, hem nangvanpivektha pusi chiningripon. Account number 356311001005330 6. Customer ID 3563702136. Phone number 9954025797. Lapen kaprek Karbi Anglong kethe keding ning keme bangphu bangphi atum sitame nangrapdun tha pusi choningri pon. Athe bangso kesodet Rukasen Teron aphan keso-o pen ajok doctor atum langbom ta keme angthek kavedet ajok kesodet ahem atum aphan pini penap angbong nangche-endet non pusi alanglitum aphan pulo. Laso ajok ahem atum akele kesung parpiksi dolo. Lasi prapjin pen nangrapvek tha pusi Melina Kropi pen choningri pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Pini neli nanglitum angno arjap nangkoklo, neli kesung ajoine. Neli sopo Rukasen Teron kesodet ajoine neli se chelang, neli se chelangbom seta poisa non abang longthekthedetlo lasi. Neli nanglitum kadokave atum aphan kerap kechohang mane nangchoningri nanglitum aphan nangli chethan nangkoklo. Dak local MAC Pobitro sir aphan ta choningri-iklo, lapen MLA Doctor Momin sir aphan ta choningri-iklo, lapen Tuliram Ronghang sir aphan ta choningri-iklo nanglitum aphan. Neli kesung ajoine nanglitum nangrap-ik tha pusi nanglitum aphan nangchoningri-iklo. Oso school kedun ke Sorejan si college ta medamlo, second year charlibom, porikha tok anlo, porikha tokdet pen hem do ta thangta klem thekthe pu amatsi Hyderabad kam chongdatdunlang pu amat dam-ikjui, amat ke laso kam chongdatdun pen amat nangkeso-ikdet. Anke kesodet amat ke non abang ke neli ta chelangdunji pu ta chelang thekthedetlo, lasi nanglitum kadokave atum aphan ta nangchoningri-iklo, kethe keding atum aphan nanglitum kadokave atum ta kanghon kangjinso do pute nanglitum kadokave ta nangrapdun-ik tha. La-an avelo neli ningje ke. Rupon Ingjai abike ingbodet kedamtang Paipai niphai 14 arni ajo porphai 10 pen porphai 2 apor angbong malom Rupon Ingjai abike ingbodet. Non adin akai kai kirla pu amat klempro klemjam asonsi mandet. Lasonsi non adin apor isi kaphere meme mate akachiri akenangsot binong. Athe non adin akai monit pangvoi kedopik ajok kanghu kanghi sitame aphai nangbatdon asonsi mandetlo. Lasonsi Rupon Ingjai abike sitame otlangno atum chonghupi pondetlo. Rupon Ingjai pen kaningje pon ke Vothatlangso raikom saikhi mate police atum aphan sitame pinpur alo pi pajirdamlo. Bonsitame pini pen nipho plengdet aphi danta raikom saikhi atum pen ajat abirta ta longponpelang. Kangbodet details lake Bajaj Discover 125cc bike color aki-ik pen aring black and red color, chassis number MD2B44BY2JRF27488, engine number JZYRJF60127. Lasi badu abangphu bangphi le theklong abang aling sitame bangso number along nanghumri-ikvek tha pusi kangbodet abike ahemphu pen kachiningri padopon. Mobile number 6000788635. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Anglong News. Kechengsi neli pherangke bitung aphan neli along nangkahumri apot choro-iklo. Lapen neli pini pherangke kepha amei aphan nangkok alamthe lapulo je kedamtang tarik 14 August aningve neli hem pen Bajaj Discovery 125cc agari neli hem along pen komatne oklangno atum chopondet. So ajoinesi pini neli pherangke amei aphan nangkoklo. Lasi neli rat aphan kachiningri ke lapu helo je badu le neli gari theklong pusitame neli gari neliphan kahumriji aphansi neli rat athengno chiningri. Gari akagos ke lahelo. Lasi agari kang-ingbodet ajoinesi neli pini pherangke amei ke thana. Red black, dak so kagos delaplo. Red black ik lapen ake-er pangtokpre. Lasi engine number, chassis number ladak laso kagos along mo pherangke korte ingje aphan po. Lasi laso phone number ladak kagos alongsi dolo. Laso phone number pen neliphan, atu le theklong seta neliphan nanghumri aphansi chiningrilo. Nangli report pidam longlo ma? Oh, police along ta missing complaint pilonglo, Baithalangso thana along. Lapen neli jongjong ta chiri-iklo. Bonsita non ta kelongji mate angring thanglang hangta. Lapen neli rong ke permanent address ke Rongkor Terang arong. Lapen non kedobom ke BOP Kramsa arong. Agari kangbo ke Baithalangso BOP Kramsa arong. Neli hem along masi ajo baji 10 ra chiti mangke neli mek yang gila, seta baji 11 lapen baji adap baji 4 asang bong si laso gari mangke kangbo kangthu ponlo pusi neli dhora chelonglo. Ni ko-an lo pini pen kangbo tang? Pini pen ni pho kedokoklo, mane methang chiri-iklo, lapen police along ta complaint letter palilo. Lasi ajoinesi pini pherangke amei kepha abangke asap soder chet asonlo. Lasi neli pherangke akorte ingje aphan chiningrilo. Laso lam abang pherangke akorte ingje aphan nangcherap pen paklang thap pusi neli pini pherangke amei aphan nangkok.